السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yüce Allah'ın lütfuyla bugün 22 oruç geçmiştir. Yahut 22. Oruç geçmektedir. Ve böylece biz Ramazan'ın son 10 günlerine girdik. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir buyruğuna göre biz Yüce Allah'ın rahmetinin ve mağfiretinin 10 gününden geçerek cehennemden necata kavuşturan 10 günden geçiyoruz. Bu Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. O bize bu fırsat nasip etti. Ancak bir mümin, Allah-u Teala inanan ve onun takvasını benimsemeye çalışan bir müminin kalbinde Allah'ın korkusu vardır. O yalnız bununla memnun kalamaz. Ben bu günleri yahut 10 günü Allah-u Teala bana nasip etti bunları. Benim necatim için bir vasıta haline geçti bunlar. Bu günler tabii ki rahmet ve mağfiret ve cehennemden kurtuluş günleridir. Ancak acaba biz bu günlerin feyzinden feyiz aldık mı? Yüce Allah ve onun Resulünün buyrukları şartsız olmaz bunlar. Onlarla birlikte bazı şartlar dahi olur. Onun için bu günlerin rahmetinden feyiz bulmak için bazı şartlar vardır. Ve bu günlerde Yüce Allah'ın mağfiretinden pay almak için dahi bazı şartlar vardır. Ve cehennemden necat almak için dahi bazı şartlara bağlı kalma gerekir. Bunlardan feyiz bulmak için bunları aramak lazım. Ki onlar vasıtasıyla biz Allah-u Teala Rabbimizi razı ederek onun lütuflarına sahip olalım. Yüce Allah-u Teala'nın rahmeti hakkında bazı müfessirler 2 çeşit beyanatta bulunurlar. Rahmetin bir kısmı şudur ki Yüce Allah tarafından bir lütuf şeklinde olur. İnsan onu elde etmek için çaba sarf etmez, belli bir çaba.
Onun örneği Yüce Allah'ın şöyle buyurmasıdır. Rahmeti vasiyat kulla şeyin. Benim rahmetim her şeyi kapsamaktadır. Ve Yüce Allah'ın bu rahmetinden bütün insanlar feyiz bulmaktadırlar, pay almaktadırlar. Bir amel yapmadan onlara bu rahmetten pay verilmektedir. Ancak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize bu konuda şöyle demiştir. Bu ayetten anlaşılıyor ki genel rahmet geneldir ve geniştir. Ve Allah'ın gadabı yani adalet sıfatı belli sıfatlar neticesinde olur. Bu sıfat kanun-i ilahiden kanun-i ilahi bir tarafa atmak neticesinde oluşur ve bunun neticesinde ilk olarak kanun-i ilahi olsun, ilahi yasa olsun ve ilahi yasaya muhalefetten günah doğsun ve daha sonra bu sıfat belli olur ve kendi şartını tamamlamak ister. Kısacası Yüce Allah kullarına merhamet eder. Ancak ne zaman ilahi yasaya aykırı davranmak neticesinde insan Allah-u Teala'nın cezasını alırsa, cezasını çekerse, küçük günahları tabi Allah-u Teala affetmeye devam eder. Ancak insan haddini aşarsa o zaman Yüce Allah'ın adalet sıfatı işe girer. Fakat genellikle Allah-u Teala'nın rahmeti her şeyi kapsamakta olur. Fakat bazen adaletin yahut ilahi yasayı bozmak şunu ister ki ceza alsın insan. Fakat yine Allah-u Teala merhamet ederek affeder. Fakat unutmamak lazım. Bu durum müminler için değildir. Gerçek müminlerin derecesi bambaşkadır. İman bu iman durumlarını doğru tutmak ve Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmeye çalışmak, gerçek iman varsa çalışma gerekir. Ve bütün çabalara rağmen başarı bir zaaf neticesinde insan günah işlerse o zaman Allah-u Teala'nın merhameti o günahı kapsar, örter. Yoksa daha önce de bir hutbede söylediğim gibi günahları insan cesaret göstermesin günahlara karşı ve demesin Allah-u Teala'nın rahmeti çok geniştir. Hiç aldırış etmiyorum demesin. Bu şeyler Allah-u Teala'nın öfkesini alevlendirendir. Bunu beyan ederek Allah-u Teala nasıl onun gazabını örter. Bunu beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurdu. Ceza da aslında bir söz olmaz. Yalnız bu kadar olur ki Yüce Allah kendi kudusiyetinden dolayı ister ki suçluyu cezalandırsın ve birçok defa bundan ilham ettiği bazı kullarına haber dahi verir. Yani peygamberlerine. Filan zat çok cesur olmaya devam etmiştir. Onun için ona ceza vereceğim. Sonra o suçlu insan tövbe ve istiğfar ile ve tezerru ile onun hakkını tamamlarsa o zaman Allah-u Teala'nın rahmeti gazaptan üstün çıkar. Bazen bilgi verilir, ceza
mukadder kılınır, karar verilir. Ancak yine de eğer o zat ki hakkında karar verilen zat tövbe ederse o zaman o cezadan kurtulabilir. Dedi ki Allah-u Teala'nın rahmeti cezadan üstün çıkar ve o gazabı kendisinin içinde gizler. Üzerine perde çeker. Affeder Allah-u Teala. Bu mana, bu ayetin bu anlamıdır ki ashabi usibu behim man aşav ve rahmeti vasiyat kulle şeyin. Yani rahmeti sabakat gazabi. Allah-u Teala'nın rahmeti benim gazabımdan üstün çıkmıştır. Onun için suçlulara dahi tövbe ve istiğfarlarından dolayı onları Allah-u Teala affeder. Kimler için ceza mukadder kılındıysa Allah-u Teala onları dahi affeder. Allah dedi ki azab lazım olmuştur onlara. Onlar dahi ağlarlarsa ve affederlerse, af dilerlerse Allah-u Teala onları dahi affeder. Hatta bazılarının azap ineceğine haber dahi verir peygamberlerine. Fakat yine de suçlunun ağlayışı, tezerru, istiğfar eylemesi vesaire Allah-u Teala'nın rahmetini çeker bunlar. Kısacası müminin bu durumu böyle değil. Ki önce Allah-u Teala'nın yasasına aykırı davransın, ondan sonra ağlasın ve rahmet arasın. Müminler için başka bir örnek vardır. İkinci kısım rahmet amellerle şartlanmıştır. Ve onun sözü hayırlı iş yapanların ve takvadan yana olanlara bağlıdır. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Şüphesiz Allah-u Teala'nın rahmeti ihsan edenlerden yanadır. Muhsin kelimesi kullanılmıştır burada. Muhsin diğerlere karşı iyi davranan, takvadan yana olan, bilgiye sahip olan, bütün şartlarla işi tamamlayan, Allah-u Teala tarafından tevdi edilen işleri. Allah-u Teala der ki Allah-u Teala'nın rahmeti öyle insanlardan yanadır ki onlar Allah-u Teala'yı günahlarının cezasının korkusundan dolayı onlar bilerek günah işleyenler değildir. Allah-u Teala'ya daima dua ederler. Ve onu daima kalbinde zinde tutarlar, onun hatırasını. Günahın cezasının korkusundan dolayı. Onlar bilerek günah işleyenler değillerdir. Bilmeyerek eğer bir günah işlenirse o zaman Allah-u Teala'yı onun takvasını benimseyerek ona dua ederler. O zaman Allah-u Teala'nın rahmeti onlara iner. Onların duaları kabul olunur. Allah-u Teala'nın öz rahmetidir ki o duaları kabul eder. Ona bir zor yoktur onun üzerinde. Kimse zorlayamaz. Mutlaka bizim duamızı kabul edecek diye. Allah'ın merhameti muhsinlerden yanadır. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Takvadan yana olan ve böyle hayatlarını geçirenlerdendir. Diğerlere hayır yapan ve onların hakkını verenlerdir onlar. Onun için eğer dualarını kabul ettirmek istiyorsanız muhsin olmamız gerekir. Ve muhsinin bu anlamlarını gözlerimizin önünde bulundurarak muhsin olmamız şarttır. Bu küçük bir şey değildir. Genel hayır yaparak insan muhsin olamaz.
bu duruma girmek için kendi amellerimizi en yüce seviyeye götürmemiz gerekir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhsin'in terimini beyan etmiştir. Eğer insan ona bakarsa korkudan insan korkuya kapılır. Bizim ibadetimizin durumu böyle oluyor mu? Her iş yaparken yaptığımız işten dolayı bizim durumumuz böyle oluyor mu? Resulullah'ın beyan ettiği o nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Muhsin odur ki her hayırlı iş yaparken baksın ki o Allah'ı görmektedir. Bunu gözünün önünde bulundursun. Yahut en azından Allah onu görmektedir desin. Şimdi bu durum bizim ibadetlerimizin dahi bu durumu olsun ve bizim diğer işler yaparken dahi durumumuz böyle olsun. O zaman insan hiçbir zaman kötü işi yapamaz. Hiçbir zaman takvadan uzaklaşamaz. İnsan hiçbir zaman başka birisine karşı kötü davranamaz. Hiçbir zaman başkasının hakkını yiyemeyiz. Aksine birisine zarar vermek ve onun hakkını yemeyi asla düşünemeyiz. Kısacası İslam'ın buyrukları öyledir ki hiçbir şekilde onlara amel edersek yahut Allah-u Teala'nın herhangi bir buyruğunu yakalarsak yahut onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in bir buyruğunu görürsek bizi kapsayarak, toplayarak ona götürecek Allah-u Teala'nın haklarıdır ve kulların haklarının verilmesidir. Biz çok arzu ediyoruz. Bizim dualarımız kabul olsun ve biz Allah-u Teala'nın rahmetine varis olalım. Ancak onu elde etmek için biz o makamı elde etmeye çalışmıyoruz yahut aramızdan çoğu çaba sarf etmiyoruz. Yahut tam olarak durmadan çaba sarf etmiyoruz ki bir müminin yapması gerekir. O çaba sarf etmesi lazım. Biz memnun oluyoruz. Allah-u Teala'nın rahmetinin aşere 10 gününden geçelim. Ancak biz şunu düşünmeyiz. Bu rahmeti elde etmek için biz ne yaptık yahut ne yapmamız lazım idi? Biz acaba suçlular gibi mi kaldık? Ki onlar gelip geçici bir şekilde ağlayarak Allah-u Teala'nın rahmetini elde ederek cezadan kurtuldular. Ki belli bir suçtan dolayı onlara verilecekti. Yahut bazı suçlarından dolayı onlara verilecekti. Onlardan kurtuldular. Yahut biz muhsinler arasına girerek hayatlarımızı öyle geçirmeye çalışıyor muyuz? Ki onlar daima takvadan yana olmayı olurlar. Daima insanlara hayır işlerler. Söz verirler ki daima hayırlı davranacağız onlara karşı. Ramazan'ın kendilerinde pak değişiklik yapan bir sebep vasıta haline olarak kabul ediyorlar. Bu rahmeti cezb etmemiz lazım. Çaba sarf etmemiz lazım. O daima bizimle beraber kalsın. Gelip geçici cezadan bizi kurtarmasın. Ve sonra zaman geçmekle biz aynı duruma geçelim. Bu rahmet tek kelimesinde Allah-u Teala Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim hayatımız için bir özel bir hazine bize nasip vermiştir. Bu rahmeti arayın. 10 gün Ramazan'ın 10 gününde ve bu rahmeti ararsanız o zaman söz verin ki biz onu hayatımızın bir parçası haline getireceğiz. Bir mümin için 10 günlük terbiye gelecek yolları açacak kendisine. Ancak şeytan daima bizimle birliktedir. Kendi işlerini yapmaktadır.
bizi hayırdan uzaklaştırmaya ve saptırmaya çalışmaktadır. Onun için bu rahmeti elde ettikten sonra ona bağlı kalmak için Yüce Allah'ın yardımı gereklidir. Ve bu yardımı elde etmek için hangi yola başvurmamız lazım? Dedi ki daha sonraki 10 gün yine Allah-u Teala'nın yardımını arayın ki sizin amelleriniz mustakil amel haline gelsin. Ve o güç istiğfardır. Dedi ki ikinci aşere 10 gün mağfiret aşeresidir. Yani o mağfireti 10 günüdür. Mağfiret için. Daha önce de zikredildiği gibi ağlayanların günahlarını affederek Yüce Allah onu kendi mağfiretinin çarşafına alır ve ona merhamet eder. Ancak mümin odur ki bu rahmeti kendi hayatının parçası haline getirsin. Bunun izharı ibadetinden ve amellerinden olsun. Belli olsun bu. Mustakil olarak istiğfar ederek olsun. Kendi amellerine bakarak olsun. Böyle olursa o zaman Allah-u Teala'nın mağfireti bizleri kapsamaya devam edecek. Onun rahmetin kapıları bize açılacak. Bu böyle olursa o zaman hayırdan yana olma gücünü dahi Allah-u Teala bize verecektir. Bir mümin için mağfiretin anlamı nedir? Ve onu elde etmek için ne yola başvurmamız lazım? Ve nasıl istiğfar elememiz lazım? Bu konuda Hz. vaad edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. İstiğfarın gerçek ve asli anlamı şudur ki Allah'a rica etmek ki beşeriyetin hiçbir zaafı ortaya çıkmasın ve Yüce Allah bize güç versin ve kendi himayesinin içine alsın. Bu kelime gafara kelimesinden alınmıştır. O da örtmek demektir. Bunun anlamı şudur. Yüce Allah kendi kuvvetiyle istiğfar ehliyenin zatının fıtrati zaafını örtsün. İstiğfar ehliyenin birçok fıtrati zaafları vardır. Tabi zaafları, onları örtsün. Ve mustakil istiğfar eylemekle Allah-u Teala onu örter de asıl anlamı budur ki Allah-u Teala kendi gücüyle istiğfar edenin fıtrati zaafından korusun kendisini ve kendi gücünden güç versin ve kendi bilgisinden bilgi versin ona ve kendi nurundan nur versin ona. Allah-u Teala insanı yaratarak ondan ayrılmamıştır. Aksine o nasıl insanın yaratanı ise ve onun bütün güçleri, iç ve dış kuvvetlerinin yaratanı ise aynı şekilde o insanın kayyumudur. Yani Allah-u Teala ne yarattıysa ona özel kendi vasıtasıyla onu koruyandır. Allah-u Teala nasıl yarattıysa nasıl onu koruyor da aynı anda. Onun için Allah-u Teala'nın adı kayyum ise yani kendi vasıtasıyla insanı ayakta tutan, onun için insan için gereklidir. Nasıl Allah-u Teala'nın halikiyetinden yaratıldıysa aynı şekilde o kendi yaratılışının izini Allah-u Teala'nın kayyumiyeti vasıtasıyla bozulmaktan korusun. Onun için insan için tabi bir ihtiyaç vardı ki onun için istiğfar gerekti. Allah-u Teala'nın kayyum oluşundan pay almak için, kendi manevi durumumuzu ayakta tutmak için, ebedi tutmak için ne yapmamız lazım? Allah-u Teala dedi ki istiğfar eyleyin. Ramazan'da bize mağfireti doğru bizim dikkatimizi çekildi. Bu ruha dikkatimizi çekilmiştir aslında. İstiğfar edin. Allah'tan mağfiret dileyin. Onun rahmetinden eğer pay almak istiyorsanız Allah-u Teala o günlerde çok lütfeder. Kendi kullarına merhametin her iki feyzi cari olur. Birisi genel feyz ki mümin ve gayrimümin herkes ondan istifade eder. Ve bir öz feyz
ki yalnız muhsinine bağlıdır. Muhsinine hastır. Ondan dahi pay almamız lazım. Ondan pay almak için muhsinler için öz olan faizden bir insan bir tarafta hayır yapmaya çalışsın. Orada istiğfar ile Allah-u Teala'nın nurundan nur alsın. Ve Allah-u Teala'nın gücünden güç alsın. Ki hiçbir zaman Allah-u Teala'nın nurundan mahrum kalarak karanlıklara girmesin. Yahut Allah-u Teala'nın gücünden uzak kalarak şeytanın kucağına düşmesin. Eğer Allah-u Teala'nın gücü yok ise o zaman şeytanın saldırıları çok serttir. Hemen insanı yakalar. Onun için istiğfar eylemek pek gereklidir ki Allah-u Teala'dan güç alsın insan ve şeytandan korunsun. Dedi ki insan tabi olarak zayıftır ve bu zaaftan kurtulmak ve Allah-u Teala'nın gücünden güç almak için istiğfar gereklidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki insanın kendi hayırlarına bağlı kalması için Yüce Allah'ın lütuflarına daima kendi üzerinde tutmak için Allah-u Teala'nın yardımına muhtaçtır. O olmadan biz bir şey yapamayız. Ve Allah-u Teala kendi ismini kayyum beyan ederek bizim dikkatimizi şu yöne çekti ki bu benim sıfatımdır. Hayırları cari etmek için ve Allah-u Teala'nın rahmeti ve mağfiretinden daima pay almak için Allah-u Teala'nın güvencesine muhtacız. Allah-u Teala'nın kayyum oluşu sıfatı bize anlatıyor ki eğer ebedi bir şey kılmak istiyorsanız, cari etmek istiyorsanız mutlaka benim güvenceme muhtaçsınız, bana gelin. Onun için bu güvenceyi Allah-u Teala der ki bırakmayın. O ebedidir, kalıcıdır. Allah-u Teala kalıcıdır, ayakta tutar ve kendisi de en kuvvetli güvencedir. Onun için şunu anlamamız lazım. Aradaki 10 gün mağfiret aşeresinin 10 günün anlamı şudur ki bunda istiğfar edin ve bu kadar yapmakla kendi gayenize, hedefinize ulaştınız. Hz. Resulullah bizim dikkatimizi şu yöne çekti ki Ramazan geldi. Allah-u Teala kendi kullarına yaklaştı. Sizin dahi dikkatiniz oruca ve oruca hayır olduğu, şimdi bunları ayakta tutmak için, cari tutmak için, Allah-u Teala'nın rahmetinden pay almak için müstakil bir şekilde kendi tabi zaaflarınızdan kurtulmak için Allah-u Teala'nın huzurunda istiğfar ederek onun güvencesine girin ve çaba sarf edin ki bu durumunuz müstakil olsun. Dua ediyorum Allah-u Teala bizim çoğumuz bu düşünceyle Allah-u Teala'nın rahmetini talep ederek ikinci 10 gününden geçelim yahut geçmiş olalım. Şimdi o aşere bitti, yani 10 gün bitti. Şimdi bu 10 günle son güne 10 güne girelim ki Allah-u Teala'nın nuru ve gücü bizi Allah-u Teala'nın rızasının cennetine götüren olacaktır inşallah. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki son 10 gün cehennemden kurtulan 10 gündür. Allah-u Teala'nın rahmetine girer insan. Onun mağfiretinden nur bularak, güç alarak ona bağlanır. Onun nurundan payı alsın ve ondan güç alarak apaçıktır ki ondan sonra Allah-u Teala'ya yaklaşan olacaktır. Allah-u Teala hiçbir insanı mükafatsız bırakmaz. Çok lütfedendir o. İnsan Allah-u Teala için hayır işlerse, hayır yaparsa yahut yapmaya çalışırsa Allah-u Teala yalnız bu kadar demez ki evet ben seni cehenneme sokmayacağım. Cehennemden kurtuldun. Aksine cehennemden kurtarmak 10 günü beyan ederek aslında şunu beyan etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Yüce Allah bu gibi amel yapanlardan razı olarak kendi cennetin müjdesini onlara verir. Cehennemin kapıları Ramazan'da kapatıldıydı. Eğer müstakil mağfireten talep ederseniz, Allah-u Teala'nın mağfiretini istiğfar ederseniz, hayırlardan devam etmek için, devamlı olarak hayır yapmak için ve onlar üzerinde durmak için Allah-u Teala'ya bağlanmak isterseniz, cehennemin kapıları yalnız Ramazan'da değil, bu 30 günün ibadeti ve verdiğiniz söz ve haklarının verilişi ve tövbe ve istiğfarın müstakil olarak bu adet cehennemin kapılarının ebedi olarak size kapatılacak. Cehennem ve cennetin gerçekleri konusunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı yazılarını okuyacağım. Mesih Maud Aleyhisselam der ki, dinden gaye şudur ki, dinin gayesi nedir? Yalnız şu kadar ki Allah-u Teala'nın varlığı ve onun sıfatları, kamil sıfatları tam olarak insan iman elde etsin ve nefsani hislerden necat bulsun. Ve Allah-u Teala'dan kişisel sevgi söz konusu olsun. Çünkü asıl o cennet odur. Ahiret aleminde değişik şekillerde ortaya çıkacaktır. Ve gerçek Allah'tan habersiz kalmak ve ondan uzak durmak ve gerçek sevgiyi tutmamak ona karşı, aslında cehennem budur. Ki ahiret aleminde değişik şekillerde ortaya çıkacak. Bu noktayı anlamamız lazım. Cehennemden necat bu dünyadan başlar. Ve cennetin elde edilmesi dahi bu dünyada olur. Ve her ikisinin geniş etkileri vardır. Değişik durumlarda insana nasip olacak yahut nasip olur. Onlar gelecek cihanda olur. Onun için Allah-u Teala ile gerçek alaka, tevbe, istiğfar bu dünyada dahi insana cenneti gösterir. Onun geniş lütufları söylediğim gibi gelecek cihanda insana nasip olacak. Ve Allah-u Teala ile derin alaka ve sevgi ve onun rahmeti ve mağfireti, bağışı daima talep etmemek, onun buyruklarını bilerek küçük görmektir. Bu Allah-u Teala'yı öfkelendirir. Ona sebep olur. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak apaçık beyan etti. Dedi ki, Kur'an-ı Kerim cennet ve cehennemin gerçeğini beyan etmiştir. Başka hiçbir kitap o şekilde onu beyan etmemiştir. Apaçık olarak beyan etti ki, bu dünyadan bu silsile başlıyor. Bu silsile bu dünyadan başlıyor diye apaçık beyan etmiştir Kur'an-ı Kerim. Dedi ki وَلَمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennatan. Her kim Allah-u Teala'nın huzurunda durmaktan korktuysa onun için 2 cennet vardır. Yani bir cennet bu dünyada ona nasip olur. Çünkü Allah-u Teala'nın korkusu onu kötülüklerden alıkoyar. Kötülüklerden korunmak ile cehennem ona nasip olur ve kötülüklere doğru koşmak kalbinde bir ızdırap yaratır ki o da bir cehennemdir. Allah-u Teala'nın korkusu kötülüklerden insanı alıkoyar. İnsan kötülüklerden uzak durduğu zaman cehennemden kurtulmuş olur. Dünyada ve kötülüklere koşması, kötülükler yapması, hiçbir kötülük yapan asla huzur bulamaz. Mutlaka bir yerde huzursuz olur. Bu da kendi zatında bir cehennemdir. Fakat dedi ki her kim Allah-u Teala'nın korkusunu duyarsa o kötülüklerden uzak durarak bu azap ve korkudan kurtulmuş olur.
hemen Allah-u Teala'nın korkusunu duyan, şehvetlerine ve nefsani heveslere esir olmaktan bu durum söz konusu olur. Yani günaha ileri koşmak. İnsan şehvani hislerine ve nefsani hislerine insan bunlara köle olur. Şehvetlerinin esiri olur. Eğer Allah-u Teala'nın korkusu olursa bunlardan kurtulur. Sonra dedi ki vefa ve Allah-u Teala'ya eğilme konusunda insan ileri adım atar. Bunlardan kurtulursa Allah-u Teala'ya doğru ilerleme konusunda kendisine lezzet verilecek ve böylece cennet hayatı bu dünyada başlayacak kendisi için. Bu dünyadaki cennet hayatı ya gelecek dünyanın cenneti elde etmek çerbesi ve cehennemden kurtulması nasıldır ve nedir? Dedi ki Kur'an-ı Kerim'in buyruğuna göre cehennemden kurtulması ve cenneti elde etmesi yalnız gelecekte dünyada değildir. Yalnız bu dünyada bir cennet ve cehennem vardır. Ve bu durumda ondan kurtulmak şu şekilde mümkün olur ki insan Allah'tan korksun. Daha önce de zikri geçtiği gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki gerçek muhsin, gerçek ihsan eden odur ki daima düşünsün Allah-u Teala beni görmektedir desin. Ve böyle bir his olursa Allah-u Teala beni her zaman görüyor. O zaman Allah'ın korkusu doğar. Ve o zaman insan kötülüklerden uzak durabilir. Ve her kim kötülüklerden uzak durursa kalbin huzursuzluğundan da kurtulur. Eğer hırsız varsa yahut başka günah işleyen varsa daima korku içinde olur. Ben yakalanmayayım diye. Yahut başka bir şekilde adım kötüye çıkmasın. Ve bu korku dedi ki bu dünyada kendisini cehenneme sokar. Onun için Allah-u Teala'nın korkusuna sahip olan bu dünyada ve gelecek cihanda cenneti elde etmekte olur ve kötülüklerden ve nefsani şehvetlere girmiş olan hem bu dünyada hem de gelecek cihanda cehennemi kazanmakta olur. Dedi ki Allah-u Teala'ya eğilmek, ona vefa göstermek ancak cennet budur ve ondan uzaklaşmak cehennemdir. Bu cehennemden necat sözü dahi aynı yerde durdu. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ve onun korkusu ve takvayı daima gözünün önünde bulundurmak. Bu küçük hadiste 3 şeyin zikrini beyan ederek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada Allah-u Teala'nın rahmetine doğru bizim dikkatimizi çekti. Burada buna bağlı kalmak için istiğfara dikkatimizi çekti. Ve bize yol gösterdi ve dedi ki eğer insan bunu elde ederse onun her sözü ve işi Allah-u Teala'nın rızasını gözünün önünde bulundurarak olacak. Kötülüklerden nefret ve hayır yapmak ya doğru rağbet oluşur. Ramazan'ın müstakil feyzi onun hayatında cari olur. O cehennemden uzaklaştırılır. Ve dünyada ve ahirette o Allah-u Teala'nın rızasını elde ederek onun cennetinden feyiz bulur. Bunu daima gözümüzün önünde bulundurmamız lazım ve daima düşünmemiz lazım. Ramazan'ın son gününde Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için ve imanı daima zinde tutmak için ve takvadan yana kalmak için başka bir şey dahi gereklidir. Bir konuya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim dikkatimizi çekmiştir ve bize müjde vermiştir. O da şudur ki bu günlerde
son 10 günde Leyletul Kadir vardır. Kadir gecesi. Bir rivayet vardır. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim iman durumunda ve kendisini muhasebe ederek Ramazan'ın orucunu tuttuysa ona eski günahları affedilecek. Ve her kim iman durumunda ve kendisinin muhasebesini yaparken Kadir gecesinde ayakta durduysa onun geçmiş günahları affedilecek. Kadir gecesinin önemi büyüktür. Fakat Ramazan'ın oruçları pek önemlidir. Bir gecede günahlar affedilir fakat onun eski ameller dahi muhasebe edilir ve Ramazan'ın 30 gününde bu amel vardır. Allah-u Teala dedi ki şartlar bunlardır. Gereklidir bunlar. Ramazan'ın oruçları ve Leyletul Kadir'in elde edilmesi. Şart şudur ki iman ve nefsin muhasebesi. Eğer geçen günlerde bir zaaf varsa son günlerde onu uzaklaştırmaya çalışmamız lazım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmadı ki yalnız Kadir gecesi kime nasip olursa onun günahları olunacak. Her kim oruçlardan ve Kadir gecesinden iman durumunda ve kendisini muhasebe ederek geçiyorsa ona Allah-u Teala'nın mağfiretini beklemesi lazım. Mümin için Allah-u Teala birçok özellikler ve şartlar koymuştur, ileri sürmüştür. Aynı şekilde Allah-u Teala burada dahi bazı şartlardan bahsetmiştir. Birçok yerde iman ameli saliheye bağlanmıştır. Buna dahi dikkatimiz kalmalı. İman nedir? Allah-u Teala inanmak ve hayırlı ameller. Allah-u Teala birçok yerde Kur'an-ı Kerim'de müminin alametlerini beyan etmiştir. Mesela bir alamet şudur. İnnemal mu'minun allazina izâ zukirallahu vecelet kulubuhum. Yani mümin yalnız onlardır ki Allah'ın zikri yapıldığı zaman onların kalpleri korksun. Şimdi müminin alameti budur. Daima bu his içinde kalsın. Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel etmek gereklidir. Ve Allah-u Teala böyle buyurmuştur. Her ne zaman Allah-u Teala ile alakalı olarak bir şey hatırlatılırsa korksun ve amel etsin. Birçok yerde Allah-u Teala ile alakalı olarak ameli salih ve diğer insanların hakkını vermek konusunda dahi Allah-u Teala'nın emri vardır ve bizim dikkatimiz buna çekiliyor. Bunu daima gözümüzün önünde bulundurmamız lazım. Yahut Allah Teala ile alakalı olarak bunların eda edilmesi bize söylenirse ve sonra insanoğlu onlara eda etmezse, dikkat etmezse o acaba bu ayete göre mümin zümresine girebilir mi? Yahut biz eğer dikkat etmezsek biz acaba girebiliyor muyuz o zümreye? Dedi ki her insan kendisini muhasebe ederek ve kendi iman durumuna göre bunu görerek oruç tutsun. Yahut Leyletul Kadir'den, Kadir gecesinden geçsin, onun günahları affedilecek. Onun için Ramazan ve Kadir gecesinin bereketleri şartlıdır. Başlangıçta da söylediğim gibi Allah-u Teala'nın ve Resulünün buyrukları şartlı olur. Eğer insanın imanında zaaf varsa ve diğer insanların hakkını gasp ediyorsa, yine de eğer o diyorsa ki Kadir gecesinin manzarasını gördü, eğer bu özel durum kendisinde doğarak kendi durumunda tam olarak inkılap yaratan yapıyorsa bu durum kendisini, o zaman Allah-u Teala'nın öz lütfu ve rahmeti ona lütfetmiştir. Onun şartı şimdi şudur ki ona bağlı kalarak Allah-u Teala'nın buyruklarına amel etsin.
Eğer bu durum değil ise o zaman belki mümkündür ki onun Leylatul Kadir olarak zannettiği insanın nefsinin aldanması olur. Dedi ki imanı dahi kamil olsun, nefsinin muhasebesi olsun. Bu noktayı bizim önümüze Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beyan etti. Kadir gecesi yalnız gece değil. 3 şartı vardır. Birisi Ramazan'daki gece, sonra peygamberin zamanı ve bir şudur ki insan için, her insan için onun Kadir gecesi odur ki o tam olarak temizlenmiş olsun. Dünyanın bütün kötülüklerden ve pisliklerden uzaklaşmış olsun. Temizlenmiş olsun. Kendi imanına kuvvetli bir şekilde bağlansın. Kendisini muhasebe ederek bütün kötülükleri kendisinden uzaklaştırmış olsun. İşte bu Kadir gecesidir. Eğer bizim elimize geçerse ve biz halis Allah-u Teala'nın olursak ve onun buyruklarına göre amel eden olursak, kendi ibadetlerimizin seviyesini yükselten olursak, bizim hedefimiz bu muzdur ki Allah-u Teala bunu elde etmeyi bize emretmiştir. Eğer biz bunu elde edersek yahut o zaman her gün ve her gecemiz bizim için duanın kabul edilişinin saati olacaktır. Biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığına inanan insanlarız. Kendi durumumuzda inkılap yaratarak kendi imanımızı öyle bir duruma götürmemiz lazım ki orada her sözümüz ve işimiz Allah-u Teala'nın rızası uğruna olsun. Biz kendimizi muhasebe ederek kendi hayatımızı geçiren olalım. Ve Ramazan'ın bereketleri ebedi olarak aramızda kalsın. Dua ediyorum Allah azamızdan birçoğu aynı Leylatul Kadir gecesini de edelim ki o duanın kabul edilişinin öz saatidir ki onun konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Ve onu elde etmemiz bizi hayırda ve takvada yürüyen ve daha da ileri adım atan haline getirsin bizi. Bizim geçmiş günahlarımız dahi affedilsin. Ve gelecekteki günahlardan affedilmek için biz kuvvet ve güç Allah-u Teala bize lütfetsin, ihsan eylesin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر